O tepelatsü anogo tulu, niyong ya Khrista osang sangdongtsü, kintem ajaki ya metettsüsa, takokba nisangji ajungketang. Ochi tongpang asenoki purtem noktaka lir, pai melar teja, lenina oa sempet asoshi tali tali meranga, takok kenten na tejaklen oti. Tamarem Khrista takoksang yimli, sentizü agi pai alangzüktsü, tenangzükba taküm tenla tulu, takoker shia nem pai agütsür. Ochi tongpang asenoki purtem noktaka lir, pai melar teja, lenina oa sempet asoshi tali tali meranga, takok kenten na tejaklen oti. O angang tatem jangzü aputar, asenok tati Yisu tashi nung, tasü ita menen tenrarati, asen takok nisangji kangki lir. Ochi tongpang asenoki purtem noktaka lir, pai melar teja, lenina oa sempet asoshi tali tali meranga, takok kenten na tejaklen oti. Adianutem, online ajanga maneni Tsüngrem o jembitsü aser angatsü asoshi mapang angu nung pelar. Aser asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Lockdown mapang, shishitsü mapang tatsüka agütsüba mapang do, kenü kinungtsü kena lenmang nung lia, adianutsür ka ajurua lai kü dang yamai ashi. Pastorba, asen arogo teyari agütsüba do nguogo kanga pelar no. Aser yamaji ano agütsüra li nung, telok balalai onok nem teyari agütsüba agi pelaseta lidaki. Tangbo kanga junga lir. Ano ajak masü, kinungpo tena aonung shia, kibong tekülem sentep agiteter. Anungji jangratema sentongji agi sarasadem mapang agir no ta kü dang pelaseta ashi. Ni kanga pela liasü. Aser idangji ni tanü tensa ya, Tsüngremi Israel nunger manna agi mesüba ama, asenok ya mesüra ta ni bilemtet. Anungji tanü pokseng ayangertem relief angur. Oda, ita sen agi tepok mesüa lirtema, ita senji amshia tajungba liteter. Yamaji sen jenti akar telok tulutem atema masü, saka chiyongtsü nüngdakba yasüta aliba pur, koda masürtembo, kanga dang Tsüngremi iba mapang ya tenük yoka, pa mana agi mesüra ta ni bilemtet. Anungji, local shishirtemi, ozü kiyong nunga kü dang arua shi, dokan shishir ka de. Pasürba lockdown mapang ya, kanga junga shishir nung, dokan nunga kanga ayokra. Tsüngremi kanga moatsü ta dokan tila lapoka lirtemi, pela shisa jidang, O aji, Tsüngremi moatsür ako, pa ya agütsür ako, ta pa nung ta lemsateba liasü. Tsüngremi mana agi Israel nunger mesüba yamaji, tanü asenok Tsüngremer mana agi mesür ta bilemtettsü asoshi ni iba Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsaner. Iba sainteya otsüji, tanü asen den tanelai inyaker ta shisadangtsü, bilemdangtsü, aser Tsüngrem tenüngsanga ajungshiteptsü ni ajungshir. Anungji mana ajanga tayongzükba ka lemsadi. Ibri oshi nung mana tetezü ya kechi? Anepdang sak nung, alijak lisem lima junga nungji, chiyongtsü tasen, ibaji tsüka li nung, ya kechi, ya kechi, ya kechi ta Israel nunger tesematsü yasüta aliba to pelasüta, Tsüngremi nangzükba chiyongtsüji bendena parnok tebok asüngba mana iba ya lir. Mana ya temang taküm alitsü asoshi chiyongtsü. Yasüta alidang, tebok asüngtsü, aser tip atemtsü atema agütsü. Ni ano maneni Arunachal nung Tsüngremi tesemangtsü Israel nunger mesüba ama, onok mesüba otsü ka shiner. Ita trok nung ILP yanglur. Aji asaksakang yanglur. Telephone maka. Arem ka nung, machine center nung onok alir. Bank account melapokdaktsür. Apam nungi ita sen yoktsü, kanga saka dang yoker. Kangkanbo ita sen pezü, ita sen meyokteter. Koda masür, ta asüba mapang ka. Tanuri, oba, shijiner, shijiner ta sashi. Tsüngremi moatsü ako, ta kü mulung nung bilema lidang, kü den külemi inyaker ta sayuka adi. Anasa liba kozü dong nungji, süra dong nungji, shiruru arur ama idangdi ta asüji, sir. Pa nem prangbongji injang ajak renemer ni agütsü. Pa pelashija bener yir, ata kunda agütsüngda injang aka. Aser pai hoi ta yamoktsü. Ha, moatsüogo. Nisung trok, asangur nisung trok yi, shirem tuluka, süngra nung rar aburadok. Aji lepsa, shija, ta ser, onok shi aji. Hostel nung, noklang ka ser tokra na tanur, shija, ta ser chidaktsü. Makaba mapang, shijiner, ta ser mapang onok nem, saya tia nung, Tsüngremi shi benarua shi agütsü. Adianu, item otsütem ya bilemdang aodang, Israel nungeri onok koda meim, aser koda mana agi mesü, kasa onoka mesüogo ta ni kuli aser. Saka kodang tanela shisatsü jagi, mana ya shisadanger. Mana ya kechi aka ya ta alima teprangtsü chiyongtsü ja masü. Tanela manaji bilemdanger. Idangji tebok asüngtsü atema tangbo masü. Tanela lesson aika iba mana nung ya süngdaktepa lir ta ni kü tanela nung kanga pela aji agizük. Anitet, 16, 14 nung, kodang azüngtsüji akong, tulung atenba, tulung atenba, azüngtsü jagi jang ama, tulung lisem nungji liasü. Tulung lung, manaji, tulung lung tetezüji, tetenzük, aser tatem maka ta angateter. Tulung lung Tsüngremer mana temoatsüji, tembangtsü makokba ka. alijak sünga asenoki reprangrabang rongsen toktsü lir. Tzüyim tulungi yirabang, tzüyim tulung ajunga nungji rongsen mana toktsü lir. Anüngi yima turabang, anüng nungja Tsüngremer mana asenok asoshi rizünga lir. Oda aseni, asen mulung sentsü, aser taküm tulungtiba tashi bushira, yangji asen nem skills tajung jenti asenok nem agütsü lir. Koba asenok taküm lia mesü aotsü, ayaba nungi kümzüka mesü ani aotsü asoshi, Tsüngremi asenok nem iba temoatsütemji agütsü lir. Yasüta alirtem asoshi mana agütsü. Tanela tsütsü kodang reprangdir, ayaba tetezü taküm nung tejangra tulu adoka, tejangrar asoshi tanela temoatsü agütsüba, mulung sentsü temoatsü agütsüba, aser alishi temoatsü mana renemtsüba asenoki angur. Solomoni tejangraba aser takineba tulu nung Tsüngrem dang shisatsü meshi nung, iba nung külemi konang nüngsa alishi temoatsü agütsü do. Asen nüngdak ajak Tsüngremi metet. Anungji pai agütsür. Solomonji rongsen nüngdak ta Tsüngremi metetba agi pa nem ibaji renemtsü aja. Ni Tsüngremer temoatsü ka lemsaner. Kena kinungtsü kena kari nung mener office alutsü adok. Lenmang nung aludang, kari koba nung amener iba kari ya tejen second hand ka aliba. Mapang shia timtem agütsür. Anungji kinungtsü dang, aya, ana ta kodang ka kari tasen ka nung amenjaka ya ta yongya süta ashidang, ai, oda Tsüngremi kenübo moatsü jakote ta langzütepa jembia kena kari nung alu. Office nung mena lidang, telephone ka aru. Aser kü dang, na office temer atudang, ki ajanga no ta asü. He sir, kinungtsü kena, ki ajanga par ki dangi aodang, chabi tasen ka, kari chabi tasen ka aor agütsü. Iba Alto ya ner atema alitsü, ya pela shisa Tsüngrem mapa inyaktsü, ner kibong nüngdak atema ya agütsür ta kodang agütsü. Kanga dang aoksa, aser pela süta dang, ibaji agi, anepdang kari tasen ka aginer ni ta shino. Ni kongtsütsübo kidangi kari tasen ka nung mener aru. Adianu, ni iba ya mamang teter tesüngmangtsü Tsüngremi moatsür. Anungji jungkai to ka ti nung, ni Alpha aser Omega ta Kibuba Tsüngremi ashir. Shiba tang lir, aser liasü, aser tarutsü lir, aser ajak takosang, iba Kibuba Tsüngremi ashir. Asenok dang ashir, pa agi tatem maka, tatem maka aliba Tsüngrem. Anungji adianutem, temoatsü ajakji Tsüngrem nungi lir. Aser asen Tsüngremji tatem maka Tsüngrem asünung, pa temoatsü manaji tatem maka alitsü aja. Tsüngrem alitashi, pa mana temoatsüji tamangertemi agir. Tetezü, shirnoki manaji mulungso ajir, aser agizüker, parnoki mana nungi tashi angur, aser tekümtet lenmang nung tashi ita jajar. Mana ajiba tetezü, tekümtet kar, tanela nung temoatsü ngua aliba taküm mesük. Asenoki ibaji angur. Ano maneni asenoki kodang reprangdir, manaji tulung lungang masü. Saka ano manaji teprangtsü nung tilala koba jang ama tulung tulung liasü ta shi. Tila saka tejangja, tebok sünga chitetba chiyongtsü tajung, nina mojitsü mezü yangluba amtsük ama jangratemtsü ka liasü. Ya asenoki bilemdang abang, Yisu Khrista kotak menden sentsüprang toktsür alimai tila kümer aruba asenoki ama toktsü makok. Osang tajung kakettem nung, pa alimai aruba asenok dang shia lir. Tila kümba, tamendakdakji, tila kümra, tulu kümdaktsütsü, ya Tsüngremer sayuyim asenok asoshi liasü. Iba ya ajemalurtemi moa, anungji ajemalurtemi mana bendener. Aser iba temoatsüji tebok sünga ajitsü angur. Lisem ma nung tsüka alibaji mana, tilaji apudaker nendaka meranga benden. Ya kanga meranga inyakba temaitsü. Anungji meranga inyakeri chiyongtsü angutsü ta Tsüngremer inyakyim nung sayu. Tsüngremer manaji ajak asoshi liaka, meranga inyakertem asoshi manaji tebok sünga, poksüng nem sünga, jangatema ajitsü. Ibai Tsüngrem o lia tianutem. Mapa meinyakerbo, chiyongtsü takütsü, ano ibai laishiba temelaba ka lir. Tenilak nungi asentsü sena meranga inyak nung dang chiyongtsü angutsü, ya Tsüngremer sayuyim liasü. Aser tanü abaji lir. Tanü lenirtemi joko asenok yamai melili, ali dangi meyipti, aser resenteta meranga inyaktepti ta parnoki ajungshir. Tetezü, mapa meranga inyakba aser resentetba nung jangatema alitsü ayongzükba asenoki angashi arudagi. Alemli, tanunger otsü nung, mapa meinyaki chiyonga chima alitsü bushisang sari longli ama, tanü tensa nübur jenti angur. Abitsüm teshin nung, temenenpuri bendenba rongsenji, temeshipur asoshi renemtsür ta shia lir. Mana ya meranga inyaker asoshi dang azükarua jajema liteter. Atiano, rongsen jenti akaba jagi masü, saka Tsüngrem o angatetba jagi asenok manaji tanela nung angur. Tasembuba nung, mana ya teprangtsü nung temesüng liasü, temesüng. Asenoki Anitet 16:31 nungji reprangabang, Israel kin ni iba chiyongtsü dang mana ta aja, aser iba ya coriander süngjang ama teprangtsü nung temesüng, tajitsü nina mojitsü den yangluba amtsük mesük ta shia lir. Adianutem, iba temoatsüji asenoki agir. Aser iba temoatsü nungji asenok alir. Tanü asenok iba temoatsü nung jajatsü asenok asoshi tayongzükba aika lir. Adianutem, asenoki kodang reprangdir, tonglong longa masü, mesüra bang, iba ya, ano iba denji asenoki kodang reprangdir, iba ya teprangtsü nung temesüng. Anungji Israel nungeri iba temesüngji parnoki jangatema achiba aser taküm nung jangatema aliba asenoki angur. Adianutem, temeshipur tatishitsü temesüng. Anungji temeshipuri Tsüngremer mana ajitsü. Mana koda anepdang angu, yamaji temeshipurtemi anepdang yakta saker, naktsü yima Tsüngremer tanela mana agir. Aser anogo tepeyong pelaseta tepela nung iba anogo süir. Anungji Tsüngremer mana bendenba ya inyakertem ji temeshipurtem lir ta shir. Asenoki tatemleni kodang repranga arudir, iba onük nung asenok dang takineba kar lir asübaji, manaji meimchir aya agi tasütsü aliba nungi taküm kümzüktsü atema agütsüba chiyongtsü. Tanela nung kodang reprangdir, yamaji Yisu Khristaji meimchir temenen nung tasütsü aliba nungi kümzüktsü aruba mana. Johan 6:33 nung, Yisui ni taküm chiyongtsü ta shia lir. Aser shibai iba ya chidir mayatsü, metsüratsü. Anungji tsübu nung Samaria tsürlai iba metsüraba, kodanga metsüraba tzüji Yisu dang meshi. Tanü asenoki meshira iba temoatsü tzü manaja angutsü. Ano Johan 6:50 ser 3 nung asenoki kodang reprangdir, yangji yamai shia lir. Yisui parnok dang ashi, atangji zümbong ni nenok dang shidi. Nenoki nisung chir shi mechira, aser pazü mejemra, nenok pei sasadak taküm mali. Anungji temeshiburji Khrista azü indokba, temeshi azü raksa indokba, shi temeshi shi tarak makaba raksaba. Item nungji, khuret nungji shilem agia, o, ni atema asü, o, ni atema asü ta kodang asenoki pa dangi odir, iba temoatsüji asenoki angur. Ihsa nunger nem, aya nungi kümzüktsü asoshi mana agütsü, saka mana agütsübaji Tsüngremi Israel nunger nungi takinaba ka liasü asübaji, parnoki ni mana agütsü asü masü ta tendangtsü atema, ni temoatsü ya agütsü ta metettsü atema, pai tendangtsü agütsü. Tsüngremi moatsür ta Israel nunger dang tendangbaji, manaji agütsübaji, ozüng, pa ozüng benshia Tsüngrem akümtsübua litsü asoshi takinaba liasü. Mana bendentsü ozüng lateta toktsü. Anogo ka nung kena tema dang achitsü. Anungji asenoki Kibuba sarasadem, anogo shia chiyongtsü tanü onang nem koa, anogo shia chiyongtsü Tsüngremi nem tsü lir. Saka tanü poksang ozü nem koa jo ta asenoki sarasademer. Tsüngrem manaji meimchir tendangtsü asoshi yutsü lir. Tsüngremi ajak atema iba manaji yutsü lir saka, koda nai agizüker, koda nai benshir, koda nai bushir. Luk kaket nung 12 nung asenoki reprangar bang, 12 nungji 16 nungi züngar bang, takar sangi meranga inyak, rongsen jenti benden, saka pa nungji sa pa tanela Tsüngremi akang. Kechiyong pai Tsüngrem dak masü, rongsen dak tamang aka. Anungji Yisui Satan dang ashi, nisungi am tesa agi alitsü makoka to, rongsen agi alitsü makoka to, nisungi, saka nisungi Tsüngrem pa nung ya tokba taküm o, tanela o, iba jagi dang taküm alitsügo ta mojing dang ashi. Adianu, aji shitaka to. Anungji taküm alitsü, alishi chiyongtsü, tongtibangba masü. Saka tanela temoatsü ngua alitsübaji, iba jagi asenok anitsübaji, aji Tsüngremer nükjidong lir. Kodaker temoatsü, mesüra Khrista nung tanela temoatsüji, Ephesia 1:4 nungi züngar bang asenoki angutsü. Aser yangji Tsüngrem temeim temoatsü, tai maket temeshi taküm temoatsü, Tsüngrem taoji temoatsü, Tsüngrem chir akümba temoatsü, Khrista zü agi alangzükba nüji akümba temoatsü, temenen nungi kümzükba temoatsü, tesüng masü Tsüngrem meim mapatem, meim mapatem, secret, meim mapatem meteta akümba temoatsü, Tsüngremer semanger akümba temoatsü ajang. Tanela Temeshi temaitsü tak tajenloktsüba temoatsü. Item tanela temoatsütemji akiang ta Paul ya jungshia lir. Anitem, asenoki Tsüngremi alishia agi mesür pa odang toktsütsüba masü. Asenok melenshia item temoatsütemji asenok dak alitsüla. Aser iba jagi meimchirtem den Tsüngrem sentsüwangshi asoshi kuli asütsübaji kanga tongtibang lir. Tanela temoatsü masü, mulung sentsü temoatsüba ya agütsür. Mulung sentsü telongtiba nung tepela, tesünep, yimjung ba ya agütsür. Jashia ama lir, pela lir. O, adianutem, iba ya kanga dang temoatsü lir. Mulung sentsü temoatsüji ano tangatetba, mulungjang ka poktetdaktsür, mulung sentsü ka putetdaktsür. Ni ta masü, onok ta masü saka, ya shita asü masü, ya koda ta tangatetba tajung ka, pa nem mulung sentsü nem inoktsür. Aser iba temoatsü jagi pai manaji angur. Alishi temoatsü nem reprangabang, anogo shia chiyongtsü anguba ya koda. Anogo shia asenok ya süta mali. ka danga ya süta mali. Temang anema aliba ya koda Tsüngremi tesüngmangtsü asenok moatsür. Adianutem, asen alishi temoatsü dak dang ranglokra asenok samatsü. Tanü alima shi temoatsü nung rakteper masü no. Arungma, bilemdangdi, Tsüngrem mana agi asenok mesür. Tsüngrem mana agi asenok mesür. Tanela tasen pokteta, tanela tenük shisatsü lapoka, asen nem iba temoatsüji agütsür. Anungji Tsüngrem den jajatsü, iba temoatsüji asenoki agizüktsüla. Asenok tenük agi anguba rongsen nung, tenük yoker, shisatsü yoker, ratepa, nüngsentepa alitsübaji Tsüngremi mulungba masü. Anungji asenok tang ama situation ka nung, asenok tanela nung, shi nung, shisatsü nung yasüta alidang, Tsüngremi asenok nem item temoatsüji benarutsür, aser item temoatsü jagi asenok anitsü asoshi Tsüngrem dang maneni asenoki meshidi ta iba tayongzükba ka asenok den lemsateper, kü tembanga ni ano maneni sarasademdi. Hallelujah, Oba. Alima nung meimchir ya tashi madagi sanga lir. Onoki tebok atema dang bilemer. Onoki jangratema dang luxury sarang liner. Saka ne asenokbo aji masü. Oba, nai agütsüba agi temi ketdangsa, chiajima alitsü, nüburtem yaritsü, na tenzüktsü, nai na mesüba nung onok yanglu. Anungji onok yangluba nükjidongji, onoki angateti Oba, aser ne dang ano iba lockdown mapang, onok kodama süba mapang ka nung, O Tsüngrem, nai moatsübatem züngdanga, ne tenüngsang alitsüsa, nai onok den jembiang nü ta, tenüngsang agütsü, temoatsü meshitsü sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba masü. Amen.